Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyim kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? It's another blessed day from Allah subhanahu wa ta'ala on KFTV with your host Abdulbasit Kulichire Katakana Kaman How programs or on Film Music Tagline segment ni ti ti zaŋ general entertainment ta zuŋɔ ti yaa kpɛrila North African dundɔŋ ni bee Tollywood eh, dundɔŋ ni ti ti yaa Northern Movie Awards maa yɛltɔɣa. We are with one of eh, nominees in the hardest category a bɔri ni a je din nyɛ female promising star of the year ti mini o n be kpe ŋɔ maa ni o kpuɣi o maŋ tin ya kɔhimaŋ ti maa ni yɛri shɛli maa ka bi victory din la o ti a yɛli ŋɔ ka shɛba ti ti pa namba maa ka shɛba kuhira o yi lahi nyɛ o a ni nyɛ o yidana bɔɣu gba ni bɛ ŋɔ a niŋ ka o shɛba kɔna o bua pam kolim na maa bɛ ka a text ka ya a maraba a kuli mina paɣa sola a yuli nyɛla wula Northern Movie Awards maa puuni wula ka bɛ neei maa sɔŋ din ni ka ti naan yi pa kana ti kpe a acting career puuni. N yuli ni kuli nyɛ shɛm di puuni nyɛla Alimatu Mohammed. Alimatu Mohammed ka a zaŋ ti Promising Star category maa m-bala female m-bala maa ok eh, film dini ka a zaŋ faali? Datari saɣim. Datari saɣim. Eh, m ma Alima domin m ma yuli bala maa eh, female category in a Promising Star this is the second time ka ti nyɛ ban daa dili maa wahala shɛli din be din ni ka wahala maa ko ni kpaŋmaŋ shɛli din daa be actress maa ŋun ma maŋ puuni o performance ni o yɛlli kam. A ni yuli a maŋ maa is it that eh, a director bee a a a di a manager bee eh, vice nim ka i nya bee committee maa ka a nya ka bɛ sɔɣi zaŋ a niŋ maa bee a believe mi ni kama bee a acting bee a kpaŋmaŋ n-zaŋ a chaŋ ti kpɛhi a ni be shɛli polo maa. Yɛlimaŋli, n kpaŋmaŋ n-zaŋ ma chaŋ ti kpɛhi ni kpe luɣ shɛli polo maa. A believe ya? Naawuni yiko ni. Ai. Ninvuɣ ninvuɣ kpɛma be ni o because ma ni nyɛ categories maa kama ni nyɛ shɛba ni maa maa n suhu saɣim mi. Tinim ka a ku nya ka a suhu saɣim mi. Ehe ka ai. To ŋɔ yaa i category maa yi ku bi mi so n mi Rihanna. Yɔŋ Rihanna ka o act like o ni mirigi o nina film ni gba how sure are you that a ni tooi di o like a yi nya o ni niŋdi tima lan film ni kaman ka mirigiri o nina gba like n na bi nya a ni yɛn zaŋ binshɛɣu di o maa because n yi nya film ni a gom mahimi yi ni kuli ʒiya irin love love yɛltɔɣa eh like bɔ a yɛn zaŋ di o. Ka dini n-nyɛli o. Ka dini n-nyɛli. Ka dini n-nyɛli. Ka ni yaa mirigi bi nyɛli. Eh mama yɛla yi tinim ka a kuli lihiri di puuni ka dabiɛm bala maa. To ti yi yi o yɛla ni Rihanna so lan be di ni yaha ka yi du o daa hitiya pam like with ŋun bɔŋɔ a ni tooi di o. Naawuni yiko ni. O goya o hali o chaŋ a kuma a mini ya polo nim zaa. N mi na bi wum ka bɛ na chaŋ sabili gba so a na bi chaŋ sabili a mi vihim maa ni be shɛm maa. Maa mi bɛ yɛn ni di so lihirila so ka bɛ bi to laa m-bala. A believe a maa? So like amount maa bee cut off point nyɛla 1002. So though ti na yuli list maa zuɣu ka di nyɛ nyini n-topira. A zaashee zaa m-bala bee a chanimi ka gula because a ni tooi ʒiya laa ka di nyɛla bɛ maandila shɛli. At the end bɛ yi ŋme niŋ a, a mali yiko bee a mali ninvuɣ kpɛma sambani ni a ni tooi ŋme kuŋ ti shɛba ka yuuni ba ka be. Kaman a ni kul yɛli ni mani m-be tooni maa, Naawuni yiko puuni m pa ŋun yɛn labi nyaaŋa. A ku shee. Naawuni yiko puuni. A kana ti mini gba. Ti ni kul du maa, ti dum maa. Ti mini gba 100 votes. Ka che a votes maa a ni wuhiri di yaha shɛm maa. A ka problem. Eh. Ok eh, mini di Sayibu eh, Alimatu eh, o yuli ni nyɛ shɛm bala eh, nominees maa puuni. Alimatu Mohammed. Alimatu Mohammed n nyɛya yin ya Sayibu maa bahiya ni Alimatu Mohammed n nyɛli eh, so a nominee code nyɛla wula? Di nyɛla 36. 36. So like a yɛn vote n ma Alima a yɛn niŋla star 800 star 714 hash din yihi yuli na n zaŋ a kpe cast vote ni ka a dihi 1 to vote n bala maa. A yi dihi 1 maa ti ni pɔhi shɛli nyɛmi a ku yɛn niŋmi yaa WA WA ala 36. 36 WA 36 so a yi niŋ WA 36 maa eh, din yihi bin wahi na yɛli ni a niŋ eh, sure bee a dihi tabili ni eh, Mohammed Alima ka a yɛn vote maa to nimaani ka a kpɛhi number of votes a ni tooi kpɛhi 10,000 ti ni bɔri shɛli maa n-bala a ni tooi kpɛhi 1,000 one cedi n-nyɛ vote yiŋga kam ka a tabi sɔŋ ti ma bia maa ka ti nya o ni yɛn kpuɣi jaashee maa shɛm di pala ti ni yɛri maa dee nukuma ka o ti yɛn yina a tabi sɔŋ ni yɛn chami ka January ŋɔ ti yɛn end ka a nya o ka o bari moto palli ka di nyɛla yi dawurima ni ka o tooi dee m-bari moto maa ok about a general profile a ni pili acting di zuŋɔ yuma la mi? Ni pili acting di 10 years n ku bɔŋɔ yi bi zo ʒiri. Lala ŋɔ a yɛ 10 years ka chɛ ma na ni tooi paŋ a 5 years ka a nyɛ 5 maa shee polo pahi because I can remember movie shɛli n na mi ŋmaali ka a be dinni since 2016 mi zaŋ kana zuŋɔ hali ti nyɛ 7 years so di nyɛla n paŋa 3 maa pahi shɛli polo din tooi pahi so looking at nyɛ m ma maŋa from then maa zaŋ kana zuŋɔ a chandi nyɛla wula zuɣusaa nyɛli a nyɛri improvement bee dina ku nyɛla laa bee a nyɛmi kaman ka a labiri nyaaŋa ka di bɔri tabbu ni a tooi niŋ binshaɣu. To yɛlimaŋli ŋuna bi tabiri ma amaa n na bɔri tabbu pam because ti bini maa ni be shɛm maa ka yɛltɔɣa bihi n-nyɛ li amaa n dihi tabili ni ni nyɛ sɔŋsim pam Naawuni yiko puuni. Okay, so like acting yɛltɔɣa ka ti yɛra ka always ti mali problem with doo yi lan yi atira ni binyɛra binyɛra a ni pa sari ŋɔ wuhiya ni doo yi lan nya ka a be kpɛri maa puuni maa how cool is it with a yidana o mini a actira like wula ka a tooi convince o bee wula ka o tooi supportira in a career ka a be di ni maa. Yɛlimaŋli acting ŋɔ din zaŋ kpa n yidan polo m mali di problems pam. Di bi niŋ easy ti ma. Pirim n suhu ni yu industry maa zuɣu. Like ka m be di puuni ka chɛ n yidan ŋun sani ŋuna m bi nyɛli easy. A na bi nyɛli easy. So ŋɔ maa n wuhiri ni sacrifice maŋli ka o niŋdi ŋɔ maa. A be shɛli polo kam support mo ti ni bɔri binshɛɣu maa you support her ka o yi daa ma maa nyɛ din yɛn yihi anfaani shɛli ti o na maa maybe ka biɛhiŋ gba ka o ti gbihiri ka o phone kumda ka o yiɣisi ba director callira a bɛ yɛn chaŋ di location n tiɛha ti ni bɔri ni ti n nyɛri shɛli n bala maa without his support di chɛmi ka maybe ti ni be shɛba sulinsi ni ka bi yuuni kaman a ni be bi ŋɔ ni maa bɔɣa n-nyɛ din ni a ni be bi ŋɔ ni maa bɔɣa n-nyɛ din ni okay with laa movie maa bɛ ni zaŋ shɛli faai laa maa like wula ka a perform li bee like promising star ka a faali ŋɔ like film maa ni ŋun nyɛ a dinni hali ka di ti tooi qualify a ka bi faali a as promising star maa. Film maa puuni mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ vice paɣa di puuni ŋuni n-nyɛ Mr. Said. Mr. Said, okay. Film maa wula ka bɛ booni o? Hassan. Mr. Hassan. Okay, so film maa a nyɛla Mr. Hassan paɣa din ni. Okay. Oi. Ka di chaŋ ti naari o ya. Yɛlimaŋli. Because yaa ni wum film maa title Datari Saɣim. Datari Saɣim mi inti Dagbaani ni di saha di yɛn niŋ ka a yɛn nyɛ main character di yɛn wuhimi ni dabba ayi mali problem ni nyini film maa ni. Wula ka di kana dabba ayi maa wula ka a yɛn kuli Alhassan kpe ka chaŋ karigi nti lahi nyɛ niŋdi o nimaani ka kuno ka mi ni a ni gabba yiŋ polo bee out of a gba milinsi nyɛli. Yɛlimaŋli m bi mi ni n ni gabba yiŋ polo. N tiɛha din kuli nyɛ shɛm din niŋmi ka m mini Hussein beni ayi hali ka di ti bi n nani dama o gomi o ni go maa ka n guhi o je ka ti labi n yiŋ ka kpa Ankara polo yaha dini n-ti su datari saɣim so o ni chaŋ Ankara nti nya Hassan mi gba ni polo. Film maa di gabiya di gabiya bi shiri tooi promise a ni a di promising star ni understand o explanation maa shɛm ni pi shɛli n daa zaŋ o n dɔɣi yiŋa ka go ka chɛ o ka o ti chaŋ Ankara kaayo ka Alhassan gba ti nya o laɣi ka o lan dɔɣi o gba bia ka ti kuna ka bi nyɛ jabihi to awards ŋɔ yi naai ti ni labina kpe ka o ti waligili ti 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 na be awards maa yɛltɔɣa puuni Malima ka o nyɛla WA 36. 36 WA36 maa dini n ku pa screen ŋɔ zuɣu maa. So if I ka problem, sometimes so ni tooi vootira ka di bi kanna bee ka network challenges biɛni, a ni mali number shɛli like a momo number ka bɔri ni a boli ŋun yɛn support a through mobile money so that ka a maŋ zaŋ vote. So a ni bolli ka ti nya a ni zaŋ number shɛli as a momo number. Number maa ku nyɛla 024. 024. 66. 66. 200. 200. 25. 25. 024. 66. 66. 200. 200. 25. 25. N tiɛha o mobile money number ni nyɛ shɛli n bala. Dini lan pa screen maa zuɣu maa, a ni mali a support shɛli ka bɔri ni a support ti ti paɣa ŋɔ maa ka o kpuɣi promising star female category of the year maa, a ni tooi zaŋli n pushi n niŋ lala number ŋɔ maa ni. A mi ni kuli lahi bɔra number maa ni kuli lahi paya maa, a ni lahi nyɛ code mini o poster ni procedure maa gba zaa be screen maa zuɣu in case ka binshaɣu kam yɛn vaai. Hali lala number ŋɔ maa a yi sendira bee a yi votiri ka di bi chɛ, a ku bɔrimi ni a ti sure n tiɛhi a yi tom call li bee a yi text o, bɛ lan wahi a ni yɛn doli so shɛli n votili ka a gbiɛɣu ni a kpali ka di ni. Ok Maalima, ti yɛn wrap la up. A ni mi shɛba sambani ni bee a ni pun chaŋ paai shɛba ni a na bi paai shɛba, a ni yɛn puhi shɛba ban pun sɔŋ a ni a na mali tahima ni a chaŋ paai shɛba ni ban be katinsi ka a yɛn zaŋ kukoli talim ba ka bɛ voota, a ni zaŋ ti ba ka ti nya. To, tuuli n puhiri suŋ ko n chaŋ la diɛma naa sani, ŋuni n-nyɛ ti secretary. Baɣali ka diɛma naa. N puhiri o pam. N tiɛha ŋuni n-ku nyɛ ŋun tabiri sɔŋdi ti ka di chani viɛnyɛliŋga maa. Director. Chief n gba puhira, Abibasi se chief n ŋmɛri ni puɣu. Ka puhiri n ya polo nima bani n-nyɛ kpalibi. Kpalibi polo. Nim zaaha n puhiri ba. Bani ku n che ka n wumdi nyaɣisim. Ni milinsi zaaha. So n suhiri so kam. A bi mi shɛta so ka yɛn bi kom ka ti ka ti ka. To n mi n je na chaŋ. So na o bɔri ni n ʒii gunda. To ni yaŋa ni o biɛni booni VFT ni bi bɔyi top. Oi, ti ban top maa you don't, okay, you don't have N biɛli n biɛli nim biɛla n vita bani n nyɛ jɛbihi baatoro yiŋa. So n puhiri ba. Okay, baatoro yiŋa yi wumda ituzo Maalima ni o puhiriya na yaa. Kpɛŋɔ ka mini Maalima kpɛŋɔ ka mini Maalima yɛn zani on KFTV kaman how on Afri Music tagline. It's all about Northern Movie Awards. Kpaŋa man ka support with votes din pa screen maa zuɣu maa di lan nyɛla support with momo o number lan pa screen maa zuɣu. Abdulbasi Kuchire Akolana as always, Yusuf Abu Turzun producer, Dallas Diza Boy Offset n ti pahi Fidos banin za kamara nyaanga ka di paara na maa ka n yɛn teega di nyɛla new be a first time ŋɔ ka a yuuni ti program ŋɔ ti ka subscribe ka dihi bell anytime ti drop contents a nyɛla ŋun yɛn nyɛri tuuli. Peace out. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyim te heaven. Kaman how. Wula ki nya vinya adan ka ye tum la 247. Kaman